Well, siamar bethe agus fáilte rómh cheiliúradh speisialta seo híal Colmcille agus bhui as mór a Seanchas an sin agus a teanmheirigh a thugad de seo dúsa a písabag seo dhéanú libh. Tá mis sa bhálanis agus tá tharbh huas a bhhar chroch na níú. Hí sa húil an sin bála agus muid agus na heileine má róin a tá go le thart ar siúlaid beag sibh suas chroch na níú. Dar hiag méid níos chartús, tá písabag jazz tócan seo agus mar tín sibh. Hiag le tá faidirín ar tín sin agus a dealamh galanta den muid na uire le feiceal. Mar go mid siar an seo, tín mid inis ba finne a lean dúthe á tíh mid iad a lig. Agus háart an seo, sin na crás suas ar bhhar chroch na níú. Agus sin a balla suas an sin, na dúin na station suas an sin, Rí-Valley. Ramad suas líneis. Well, tá mid wasan is bhar na níú. Agus mar óin tá tarí anis ba finne, anis dúi, tíh muid má Seanchas, tréimh a harótaí, tar an finne, háart lein, tíh an bhucas, tá gríomhalt ná seo, na crici le lé, neachlan, bheithaí, má gart, nearagó, háart lein siar, tíh dú má siar, go dúr, bóla, na heilein siar an sin, agus háart, tíh muid croch fála, fí croch, agus síos lein sin, go portaí chorainn, háart a níos a balla rís gur nearbhíon lein siar na hallta. Well, nar a téim an seanas an seam an scéaldíh fa duda croch na níú agus a scéala tar a húil. Hannig na níú Colmcille, níú dua, níú beglaí agus níú finan a níos an seo agus bhí hanna neacu geirí aliste gatárí fan í chrístiat a spréú is tíhinn sin agus hácar siad go bí cé chuún bachal iste gatárí go sin na duine rath se gatárí. Agus bhui níú finan agus níú beglaí ar tús agus dúirt siad sulas an gur a hain crás se gatárí agus deimí crás níos acu sin má sin an sin tú thuirt an na Crashvalley. An sin mé níomh dúán agus dú sin le má chuidúsas le chuidú dé ra hain crás se gatárí agus chopar dó se má leis agus sisna se han sin go eile dúthe. An sin mí Colmcille agus dú sin le chuidú dé agus má chuidú hain ra hain bata se gatárí agus má leis agus sin inite de haid Colmcille. Agus tá chuid mór Stair a buint le Colmcille fan cheantar se téasa go bhfuil go léir tá cloch Colmcille híos an sin agus tobar Colmcille well ní mar a fágus tír inis ba finin sin agus tobar a lethir an áirdí sé an sin. Agus nar a tamán seo tam go cheol war an big díomh bhfuil croch na níú a tainimitar. A hála ggóil ar a gcíonn seo agus ar a tropan tam go stehantaí bhí geolfa man tuarandíh. War chroch na níú as an le galig breisiú Lochran na máine tógal cin Head a wad shed gemón na spéri Warí war na glór a naivin vean Naivin ve fechin jergardas na híhe Ig fagal a valley le solas an le Na cladí na glantaí na lochos na sléifte a spéras an náige garú engre. Na híbin
start le glór ben na nína wairach an arda na cainteanna sa ceol. Is lá na sinna go deafrail na maine, sílim go glanne man an go fáil. Warchrach na níos an ria gar múlabuí, ag bragnú sig fechan te ríbne sandón. Smuoite haanta a líne dentin, smuoite ha deas a darú dóbhiún. Wason tan lábha agus eile sa stiise, ag líabhain na sléifte agus uaine na luí. Glaineann tú siosar líne gaí a fríd an cúisgrí, as glaigear ní an eisce na clotha te faoi. Te na hún bheith go bhána go trúach an ta mélí, te na mhaire ag gemart ag sefiúd i féin. Te na hún a leanna wench go brada na dhéisian, no bharr lámh a sugrú le chirí na gréin. Hart fan na banna te na fulag iscredí, ag cuairtú a gád a go fíhuir scagé. Es a mí corbeg agus asca na dheoisiad, ná stáilí a darún ar a taisead fearr. Hánig glenne má fasta na fuam na deasa, bhóla mórtal ar mádín hart fan na diú. Es ní gemach ihe na réir gna aling, nuairt an le galig breisiú warchrach na níos.